Badha gnangi lockdown engma bai tipra hasine phasar hasewo samung tangnai lekhapra khnairok tong kesep engkha lockdown ni bagui samung humurok muthakjangmani bagui phatar hasewo samung khlai tongnai Twiprasa rok samung ya tangnai nangkha haini bai haine hai bathangni asaima hawa kipila nangkha asaima ha hnei khatatungke phaipana phaitani hasine Twiprasa rok beleno jungjaro klaikha beleno kharung masingsa Twiprasa rok samungni bagui thangmani Bangalore phia lockdown engma bai kamio kipili phanini bagui nok phaksingo lamrokha lama kazaro KWCHITONGKHA tabu boro Tipra hasine shiklaro tabu Guwahati wo sokpaye gorongsa thayo kajaja yago rang tongma bai chawi nungui tabu yak hukja engkha haini bai chini kokthumni bisingtui CHUBACHU sangkar boro borok Tipra habo sopone musungo tabu sapai mania Tipra hani Guwahati wo kajaja tongairok chiklarok engkha takuk Chandramanik Nawatia Bupa Ker Bahadur Nawatia Balukmani Jomatia Bupa Haridon Jomatia Gobindo Nawatia Bupa Chandrabashi Nawatia Borokni Nikoma engkha Notun Bazar PS Omorpur Village Gufal Kami Tairok engkha Kumanjoy Riyang Bupa Donoram Riyang PS Ompi Nogor Lakshmi Charan de Burma Bupa Suchindro de Burma PS Mungia Kami Village 36 mile Usharanjan de Burma PS Mungia Kami Village 36 mile Borok Khorok Dok Tabuk Beleno Tong Kesepe Tongi Matongo Guwahati Hawo Borok Bahage Bangalore Guwahati Jora Shopaikia Khrainedi Borne Khuktinyo Hase hapangte hasine khakwa lokoro bono chuba kheba borok asima hawa kaham krengke kipuli ma phasinai ha keba buni hauna klai tonan nangsinai hani bai hase hapangte hasine khakwa lokoro no chuba suni bagai chini khoktumni bisingtui tabu kohri tongo borok borni kokdum eba contact number engkha 748033400573 account number State Bank of India 38861422024 IFSC code SBIN 0006804 MICR code 799002501 जों tak belai before klaija जों bengal kri bologo Bangalore samung khaitongmani oro restaurant malik rok bai narujak liya restaurant bondo khanai janjanogo thangpai sidini ri rohjaka hingke जों aroni Bangalore ni train romoi phaika Kolkata o Kolkata jora Kolkata o nokor jaka lockdown khanai Kolkata station o phaini hauro जों kuno gari maliya train maliya maliya oro khorsa ma thuka thumani pore khe aro yang Guwahati o phaini khorok tongni borok जों thumlaikha nailekha hingke aro 70-72 jona kanai asoni borok tongo tarpore जों toma khaimasa hinui chongkhlaikha lokai kaisa truck reserve nalaikha sago 800-900 taka kalaikha reserve namani haike koromate phailite Guwahati o phailmani rongya jorokhe ma buthaka rongya o khe जों buthaginai kaisa petrol pump gandaro hotel chikin saka tongo bonaro जों haplaikha haboi salaikha koromate ko tongjaknai jaga rokle ro koromate ke salai akonoi tongkha 4-5 din kai tongpaikha ro oboni mai phaisa chanasi 100 taka 150 taka haike najagui tongo hingke जों hai 4-5 din chama paisi rang motamoti pai tongkha pore tak khana sononi khe जों tak rang chajaknai si kwrwngui tongo ani bagui जों srang chati channel no koyo kisa jano asomni minister rok bai kisa malainai abo khainai jano chajaknai rok byabostha de khairani bagui koyo srang chati channel no belai khe ani mungkha Balukmani Jomatia PS Notun Bazar Parangka Gopal Podopara gai Lokhicharan parani bumung gai 36 mal Baskra Chora gai thana gai Mungia Kami bolok bo jagano gai जों अनेक बिपद खालाय तंखा जे सागरang tongmani pura pai tongmikha khana phungni hoiterok gai जों maima chaya jengsikhai gai oro songcharani bo bagui rang kwrwi hingke chwngno charwi mano babo bagui nokno je chanani nungnani bagui byabostha khairi mano on bai kisa koijak mung sini sari ani mung gai usaronjan parang gai
36 mal baskra sora hinjago. Anu mungkin soalnya mana pun hati ya, bias abang kan motor besar, parang ke gubernur kota parah, aneh, mungkin, semua. Sengoro sarjana total temasa rokoy tong bono bukuno kuno. Sampai kuno guru. mungkin ku menjadi an para mungkin baida papara tung an mungkin bercondor dia an para mungkin gomong je para mungkin bazar mungkin dah ompi sesuatu Temasa no bukuno bono bose heran aja. বগাই একদম মায়ে খৈজা মানে লাসং সোগা রামো করিয়া খকসকানো আমরা কি বখাই বাসাই মালিয়া